Intlupheko mna Jwarha ndiyayazi. Ayazi intlupheko mna ndingaphangeliyo. Mna intlupheko ndiyayazi. Ayazi mna intlupheko mna. Indoda ingaphangeli, hlupheke, hlupheke. Ayazi intlupheko. Ukuhlukunyezwa ndiyakwazi. Uzondwe ngabanye abafazi ngenxa yendoda ehamba ipetsula. Ndiyakwazi uzondwa. Ndiyakwazi uzondwa ngabantu. Mna ukuhlukunyezwa ndiyakwazi. Umntu ahambe, ahamba petsule petsule. Hlukunyezwa ndiyakwazi mna Nozenzile. Umntu ahambe namadoda ecaleni kwakho xa umbuza into yokubana ngoobani aba athi zii-friends, zii-friends, ii-friends, ii-friends. Umncamisa umntu ecaleni kwam ugqiba uthi ngubhuti wakho. Ndiyayazi mna Nozenzile loo nto. Undibona ndivala umlomo. Mna Jwarha mna ndiyakwazi mna wenza isidenge ngumntu mna athi uyakuthanda uzondwe ngabantu ngenxa yomntu ahambe epetsula nabafazi babanye abantu. Phofu igrosari akayizisa apha uyisa kule mizi. Ndiyakwazi uzondwa abantu. Uzondwe ngala mankazana onke. Ndiyakwazi. Kwenziwa isibhanxa. Ndiyakwazi. Umntu athi ethetha nomntu efowunini onentshebe uyamva athi Jerusalem ikhaya lami endilithandayo. Umntu athi Jerusalem ikhaya lami endilithandayo. Ndimamele mna yophela imizamo ndakufika kuwe amen. Kanti uyayaphi iyophelela emqamelweni komnye umzi rhano Zenzile. Undenza urhala njani? He? Uyahleka kumanje. Uyahleka. Hayi Jwarha. Wenzani? Hayi. Yanyubuka kaloku mnandi. Hayi nyamezelani. Nyamezelani kulo mtshato wenu. Iya kunikhulula inkosi. Hayi andanoba anobe nibhubhile na. Nyamezelani wethu. Ungena phi? Qhaka lakhe. Nguwe kaloku uyamfaka. Uyamfaka mos. Endabeni. Awunothetha kukho umntana kaloku ulindele uba akazuphendula. Ubungathethi wena. Busebeza. Busebeza ngoku ajongileyo pha. Nguwe kaloku umntu ngeJerusalem wena. Khandithethe nto. Uyakutya. Jerusalem ikhaya lami endilithandayo. Phinde utsho ngoku. Sovakasha. Kumandi kaloku. Kumnandi phinde uthi phunga ithi le ngathi uva zona. Sathi uphunga umhluzi oshisayo. Wow!